Ano? Mami, may bukiti. Ano bukiti? Sa likod mo. Ano yan? Bukiti. Ano yan siya? Lizard. Oh, ano sa Tagalog ang lizard? Bukiti. Butiki. Bu. Ti. Ki. Ti. Pi. Ti. Ti. Oh, bu. Bu. Ti. Ti. Ki. Ki. Butiki. Bukiti. Ti. Hemo, buti. Buti. Buti, buti. Butiki. Bukiti. Bukiti. Butiki. Bukiti. Butiki. Bukiti. Butiki. Bukiti. Anong bukiti? Again. Bu. Bu. Ti. Ki. Bu. Bu. Ti. Ay, lizard na lang.